sa helistama hakkad ? Ma saatsin ju sinna Koreasse ka nii selle demokraatia osas peab seal ütlesin, et vaja muidugi, ei noh, see on ju keeruline üldse ühendus pidada, seal, nagu praegu nad on nemoodi selle suruseisus, et appi tuleks minna Koreale, noh. Nagu Põhja-Korea. Nojah, noh. Ja läheb selle juurde abi. No mida me ootame, miks Eesti võiks enne seda, mis meil lennuk ja see lennuk võtab aega üks ööpäevet sinna sõita, me võiksime ise sinna kohale varem minna. Ah, mis see ei või. Ma arvan, et lähemegi, reh.